Hello, Mising réngam, supak supak dakkamang ngo, Runam Doley ngo, Runam Official YouTube channel sopé. Dei kangkubong video imanam silo Lígang émna ajjouko. Apnara lokkobo lokodat milen dakkom silo Lígang aso. Bana ngo igan kira. Bala sol. আজি লিগাঙৰ অনুভৱ। Okay, guys, ngolu gate do. Ajak dekai ko ekam matak ngolu Lígang gate do. Guys, idé ngoluk Lígang gate do kangkanopé Zubeen da ké pétté marila tu. Émpé motak. Guys, odokké ngolu supak, okai yamri sukol gídak mane bor puari annyi dém. Ngolu ajak mota orang na. Odokké olop gípopé. Ajak dekuaye na. Kapé mane yamdém. Ha? Gípínam. Guys, yambum nokubo ngolu lambér ríksupato. Tol jaga tokké yampato ma. Borok sunam ngoluké. Minom Borok sunam netaké. Hello. Hello. Ngoluké. Guys, supak mane full video dém nolum léngkannatomang, tolo okko niyom iton ngolu mane édé aloi dokap gípangné, odok légang video dém aiyo bonai latomang. Kapí émna mo aro tuktak pé soli rubona Lígang upolokke émna. Odokké bojéko luman lusuna dunge mawang silok video sém sob end bongsa. Mising régam roi, Mising régam truyar ye.